Hey, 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 my people, how una dey now? I greet una. I don come again, my people. Una know say Time Gist no dey carry last, my people. As the matter dey fall enter the social media space back, na so Time Gist dey carry am for come here. Make una gather here, my people. Another one don set again. Another one don happen again. Unto be say we still dey talk about the proud polygamist, which is Yul Edochie. My people, no be small thing, no be small gbos gbas. My people, this one wey I hear so, e shockalize me. How Yul eldest and the elder brother don come out, my people, come drag the papa come and say, "Ha, papa, e be like say you don dey do too much o. This one don fear us." Where the eldest son, Leo, wey dey support the papa even now, don come out say, "Ah, e be like say this one don too much." My people, this one don shockalize me. Una know say the people wey just, you know, come be in support of May now. Now, una know say that link na just be for number one, love May like say tomorrow no dey. But Uche be dey against, you know, May Edochie. But at a time, e come change. Now, e come dey support May. My people, no be small thing o. I say this wahala don too much. They say this Leo come even talk say e papa for come down small. He dey work on matter. He dey work on this matter. Say May no fit collect the mansion, but not to the extent say wey papa don take go drag, you know, the May families now say they go swear and everything. Hey, my people, no be small thing o, no be small gbos gbas. Na im make I dey always dey talk am for my video say this the Edochie's family, you no go really know where to hold them o. Like say see where they dey go, because they no even understand where they dey go. Hey, chai, my people, no be small thing, no be small gbos gbas. Now the children don dey ask papa say, "Ah, wetin dey happen?" Whether Judy Austin now don threaten this man say go dey do all this thing. My people, no be small thing now. Maybe e don go tie the kaya matter now, because when woman fit dey use papa and pikin, wetin you be expect? Because if say Judy Austin no dey use their papa, e papa no go comot. No matter any money wey Judy Austin go pay am, e no go go act that movie. E no go go shoot that movie with Judy Austin. When you know say all is not well with your son, when you know say all no dey okay for your house, when you know say woman wey you follow your son go pay bride price, e just be like your daughter. You understand? When you carry, you understand say if the home no dey okay, you no try make peace. Instead, how much Judy Austin wan pay you? For example, say she wan pay you now, how much she wan pay you? That kind money wey you never see for your life since you dey act movie. Wey come be say na Judy Austin movie na you wan for come go showcase. My people, no be small thing. Una dey see am say the gbos gbas, no be small thing. And now, una dey come out, come dey drag this woman. My people, they say leak say, ah, e no fit talk say e regret coming from this family. E say papa don too do too much. My people, una dey see how the matter dey go. Where Leo come talk say papa for fair patient, make e fight the fight by himself before e come come out. Hey, my people, una no see say confusion just dey rub dey go for inside this matter. Unto be say na one lady na everybody dey fight so. Unto be say na one woman na everybody dey fight so. This May, make she know say she be great woman. Where family, where wetin they call am, thousands of people just dey fight only her. Hey God, and God still dey give her victory. God of May, e no dey sleep. Definitely, even the spirit of his son, e no go let the wicked rest. E no go let all of them wey get hand for there. E go fight for him mama thing. Hey, hey, my people. And God no go put May into shame o. E go definitely bring May to, May don get record now. Our own Guinness Book of Record, e no go complete too, my people. No be small thing, my people. This gbos gbas, no be small thing, my people. Una know say Pete Edochie, the way e come take dey react put for this matter, my people, e no do well at all, because e suppose dey as father figure to both of them. Because the day when your son marry woman come, just know say that girl, that daughter, that girl, that woman, mean to say, or that girl, e don become automatically your daughter. So the way you take treat your own biological daughter, na you go take treat your daughter-in-law. But Pete Edochie no know that one, my people. Now they dey treat May like half caste. They dey do the woman like say she just be a opportunist, abi wetin I go call her, abi na gold digger. Una don forget say this woman labor for this man. E join this man fight. Even the Odogwu wey dey call himself. So even the same mansion wey una wan fight this woman now, wey una wan kill am over now, this same mansion na two of them build am o. No be say na May, no be say na only you build am. Say the woman fold hand, say e sit down for inside house. You know say some men dey like that, my people. Wey e be say woman dey o before they build the house, but they say na them build the house. They no go know say grace dey wey dey speak for them. They no go know say that woman dey wey dey pray for them. Na im make them succeed. But una know say one saying dey wey they talk say behind every successful man, there is a woman behind. So they no dey reason all this kind matter now, the Edochies o, dem don forget the parable. If say Yul Edochie no become a better person now, dem go say na him wife no good. My people, una dey see how people dey heartless. Una dey see how people dey evil. And now dem don dey fight this poor woman. My people, no be small tori, no be small gist o. Dem say Leo and Uche dey very, very angry for Pete Edochie. Dem say papa don too do, e don too bite more than e can chew. Why e go dey treat another person pikin like this? Dem say this one is unfair. This one is unjustified, my people. As oyibo people dey speak the English, my people. Wetin una think for this matter? Una don carry come give una, my people. This one, e shockalize me as I dey see this matter. Say, ah, I no believe say this our legend wey a lot of people dey look, wey a lot of people take do role model. Na im make I dey always talk this thing say una role model thing, make una dey watch am well. No be everybody wey una see una go take dey do role model, because some people no be good example. Just be like this the Edochies family now. Are they a good example to you now? I no know people wey dey look up to them o. As me I dey so, na only God I dey look up to, because na him be the author and the finisher. Because these people wey we dey look up to, some people, dem no even dey look up to their self. My people, wetin una think for this matter o? Wey I don carry come give una. Before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. I greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, make una put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una, I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, this one now wey the children now don drag the papa come out now. How una dey see this matter? How e dey play for una face? Because the whole matter, e no dey clear for me again, because I no really understand wetin dey happen to all these people again. Na just one person dem wan just kpeme now. So tomorrow, if me kpeme now, una go dey okay, una go just dey okay now. You and una papa, una go just dey okay now. Apart from these people wey I talk say now dem dey fight for me now. This Leo and the papa, na one thing dem eat o, because me shockalize when me see say na Leo dey talk say papa don too go fight, papa for first come down, make him fight this fight first. If he no come succeed, the papa go come enter. And no be this way papa for take go. The way papa take go say e too much. My people, na this one come shockalize me. Say na so e be o. Dem say e get where God go start to dey fight your battle. Even your enemy now go help you dey fight your fight. Dem come begin dey fight their self. Na im be this one for me now, because now Pete Edochie and the children now, dem don dey fight their self, and we dey here now, we dey watch, because karma, my people, it is real. My people, una know say for this place I dey always dey talk say everybody dey entitled to his or her opinion. Oya now, make una run to the comment section, make una let me know wetin una think. Abeg, make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well, my people. Make we gather for the comment section, make una tell me wetin una think for this matter, or make we knack am as e dey be. How una dey reason am? The way Pete Edochie take react for this matter, and the son wey dem dey call Leo, and all of a suddenly now this one don change now, come dey wan dey try dey find peace. Abi wetin dem dey try dey plan now? Make una let me know, my people. If una know, una know say online in-law, we dey keep am updated. We dey here to just dey help dem solve their problem, my people. As dem don bring am come, wetin we go do? My people, make una no forget to help me share this video. As I first talk am, make una no forget to like. Make una let me know wetin una think for this matter. I go dey wait for the comment section, and I go see all of una for my next upload. Make all of una stay safe o. Una bye bye o.